Kwacha, kwacha kwayela, kwacha, kwacha kwayela, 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 kwacha. Makedzana makolo amadya zakudya ngati matondo, nasungwi, chithanda, limanda, mato, chitambe, mbiridzonye, nkhwani ndi nyemba, kungotchulapo zochepa chabe. Zakudyazitu zinalipo kamba kuti pa nthawiyo nkuti dziko likadali mphonje ndipo chilengedwe chili mchimake. Nkhalango ndi zomera zina zimaonetsetsa kuti madzi sakusefukira, kupatula kuthandizira moyo wa tizilombo tosiyanasiyana, tina tokudya pamene tina tongothandizira anthu pa ulimi. Mwinatu ichi nchifukwa chake makolo pa nthawiyo amakhala ndi moyo wathanzi, wamphamvu ndipo matenda sinali nkhani kwenikweni. Pa nthawiyo makolo amagwiritsa ntchito kwambiri manyowa pochita ulimi. Zikakhala ziweto amaweta zachimalawi, zamakolo kapena makono tinene kuti zalokolo. Mbewu ndi ziwetozi zimapirira ku matenda, zimapereka chakudya cha thanzi kupatula kuteteza chilengedwe. Makono zinthu zinasintha. Alimi akulimbikitsidwa kutsatira njira zamakono zamalimidwe, mbewu zamakono zocha msanga komanso zimene zili ndi kuthekera kobereka miyandamiyanda. Koma pamene dziko lapansi likukumana ndi mavuto odza kamba ka kusintha kwa nyengo, nthaka ikupitirira kukokoloka komanso zokolola zikunka nazichepa, anthu akulimbikitsidwa kubyala mitengo ndi cholinga choti dziko libwererenso mwakale. Mwinatu ino ndi nthawi yobwereranso ku malimidwe amene makolo padzana ankachita, chifukwa tu ngakhale makhalidwe a anthu pa nkhani yakadyedwe masiku ano akusintha. Nkhuku zachikuda, masamba amakolo monga chisoso ndi zakudya zimene anthu ambiri ozindikira akumathamangira masiku ano. Izitu zipereke chithunzithunzi kwa alimi za mmene zinthu zikuyendera kuti achite bwino pa msika. M'mudzi mwa Akalinde, mdera la mfumu yayikulu Chakhadza ku Madisi m'boma la Dowa, alimi ena ayambapo kuchita ulimi wa makolo, permaculture mchingerezi. Kupatula kupeza chakudya cha thanzi, kusamala chilengedwe komanso kubwezeretsa chonde mu nthaka, alimiwa akuphanso makwacha. Uwu ndi ulendo wopita mderali kuti tikaone tokha. Kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela. Aye, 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 aye. Aye, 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 aye. Kufika m'munda mwa Zinomaleka Kanyenda, munthu umaona ngati uli kutchire, komatu uwu ndi munda ndipo chilichonse chimene chilimo chinachita kupyalidwa. Kupatula mbewu monga chimanga, chinangwa ndi zina, mundawu ndi nkhalango ya mitengo ya zipatso, pomwe ukakhala udzu umene uli m'mundamu ndi lemon grass. Akanyenda ati iwo akukolola zambiri pamalo ochepa. Koma poyamba, kodi tikati permaculture ndi kanyama kanji? Akanyenda. Ulimi umenewu ndi permaculture umene udabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengoku, ngati kumabwezeretsanso chilengedwe. Tidayima kwambiri pa chilengedwe malinga ndi kuwonongeka kwa chilengedweko. Ya, ndiye ulimi umenewu ukuthandizira kwambiri ifeyo kuti tipeze kanthu, komanso tipeze chakudya, komanso tipeze chilengedwe tisachiwononge. Monga mmene mwaonera, ngati kunomu sikungayende madzi yoti ngakhale zija umati zokokolola chani, nimene kulili kuno sikungayambitsitse zokokolola. Madzi akuno sayenda kukafika kwina, amayima kuno basi. Moti yagwa pa malo yano ya ine madzi, ndiye kuti njanga basi, amayenekera kuti akhale panopo basi. Ya, permaculture ndi ulimi ngati chikhalidwe Umene ngati muja idalili paradaizo kale, mumakhala zinthu zosiyanasiyana. Ndiye monga mwaona, mukamaona malo enawo akajambulidwa, umaona kuti pakuoneka tomato, pakuoneka chani. Ya, ndiye mbewu zimenezo ni zoti ina imatheka kutha, koma ina ayisingathe. Ndiye zimatha mosiyanasiyana. Malo aja amakhala alibe green, green, green mpaka na kutsogolo konse, mpaka kudzakumanizana ni mvulaso. Zimenezi zofuna zawo mnthaka zimatheka kukhala zosiyana, koma titafufuza tidapeza kuti zikuthandizira kuti olo tizilombo tikagwira mbewu ina, sitipitanso kukagwira mbewu ina, chifukwa amewo amakhala ngatinso mwa mankhwala yathu, chifukwa sitipopera ife permaculture, sititenga mankhwala nkupopera. Ndiye mbewu ija ngati ikudya tomato, yasangalatsidwa tomato, ndiye ikadye mtengo wa mango komfani, ndiye imaona kuti ah, chimene ndimafuna nitadya ine sichi, imanguchokapo. Ndeti ife mbewu zathu zatani? Zapulumuka. Ndeti zimapulumutsana zokha. Ndi chifukwa chake timachala mosiyanasiyana mbewu zimenezi. Malingana ndi Akanyenda, ulimi wa mtunduwu ukuwathandiza kukolola chakudya chambiri pamalo ochepa chaka chonse. Manyowa amene akugwiritsa ntchito, udzu ndi mitengo zimene zili m'mundamu zikuwathandizira poonetsetsa kuti m'mundamu muli chinyontho komanso chonde chaka chonse. Sizodabwitsa tsono kumva kuti Akanyenda amakhala akukolola chakudya chaka chonse. Iwo akutsimikiza kuti chiyambireni ulimi wa mtunduwu, njala komanso matenda odza kamba kakuperewera kwa chakudya chopereka thanzi mthupi zinachoka pa khomo pawo. Ya, pali mbewu zochulukirapo. Kuno timapezeka tikalowa mamaka ngati kundiwo, ndiwo tiyambire gawo limenelo. Ya, ndiwo timapezeka ndi nasungwi, chithanda, limanda, nkhwani, tilinso ndi mtambe woti wabala kale, komanso kuli nyemba zoti zabala kale. Zina mwa izo zimene nikhoza kutchula mwakanthawi kameneka, koma kuli ndiwo zambiri zili konkuno. Monga ngati ndiwo zinazi ndi zopulumutsa kwambiri, chifukwa tikatengera ngati thanzi lathu nilosinthika kwambiri. Ngati munilili monga mmene mukuoneramo, munthu wosangalalatu kwambiri, ya, chifukwa cha ndiwo ngati zilizo zimenezo. Ndiye tikalowa ngati ku ndiwo zina ngati nasungwiyo, amatithandiziranso kuti nthawi imene tikadayenekera kupita ku chipatala sizitheka, masazi amakhala kuti ifeyo watitani, watitetezera kale pamenepo. Amathandiza nasungwi masazi? Ede, ndiye kuti nthawi imene ife timafunika titavutika, titadwala, sizikapezeka kuti tadwala. Ndiye ndiwo zimenezo zikutithandizira zimenezo. Ndiye tikalowa ngati ku chikhalidwe muja tinanenera kuti kodi zinazi ndi chani, kuno tilusungirako zinthu zambiri za chikhalidwe, monga ena tidamadzafotokozera, ayi, kudali kalongonda. Chani kalongonda? Ndi amene akuoneka apo yangayo. Kuno zonsezo ziliko chewe, zinthu zimene zoti ana tidamadzafotokozera chani. Ya, kulima gagadera, zinthu zochulukirapo, mitengoyi. Ndiye zinthu zonsezo kunoku ziliko kale, zooneka ni maso. Cholinga chake cha zinthu zimenezi, chifukwa china zinazi zimatha kuyanga, ndiye zikayanga zimathanso kuyoyola masamba ambiri. Ndiye chifukwa chakuti kuno sitilima mizere, timangolima mabedi, pa bedi limodzi kuchalapo mbewu zingapo, ndiye kuti nthaka ija sigwedezeka chifukwa sikuyenda madzi, kudzakhala kuli chonde mmene woti kumafunikira. Zimenezo zikuchokera kuno kunyumba ndi kumapita kuminda. Chifukwa chimene sitikupangira mizere ndi kuteteza malo. Malo yochepa tizikololapo zinthu zochulukirapo, chifukwa tikapanga bedi lija timatha kuyika chimanga katika chimanga malaini awiri, pakati papaza soya. Ndiye kuti pamenepo tateteza malo yaja kuti akhale yokwanira bwino, chifukwa kukanakhala konena kuti tichite mizere, ndiye kuti chimafunika chingupa za chimanga chokha, nga soyayo ndiye kuti sitikadalima. Apa nzere, apa nzere, pakati pali chingalande, simudzalapo kanthu? Sitidzalapo kanthu, pafunika kumeyendamo basi, malo yoyenda basi yaulere. Tapanga malo yaulere, ndiye tisapange malo ena ake yaulere, koma tipange malo yakuti ife tizigwiritsa ntchito malinga ndi chilengedwe mmene chikuyenderamo. Ulimi wa permaculture, potengerana masiku ano mmene zinthu zaduliramo, ifeyo ni chifukwa chake tinasankha kungumchotsapo feterezayo kuti nikumuyika apo, chifukwa na amene akupangitsitsa kuti ulimiwu uzidula. Ndiye ife titachotsapo fetereza, tidangotenga manyowa amene tikhoza kunguzula maudzu awo ndi awo nkuyika apa, nkungukutika kutika, nkupanga, nupeza kuti apanga fetereza mpaka mbewu yathu idzacha. Ndeti ikwa ife ulimi chidasanduka chinthu chophweka kwambiri. Zakuphwekerani. Moti usonyeza pamenepo ni chifukwa chake tikudzalanso mbewu zina zokhalitsa, monga ngati mmene zikuonekera ngati nthochizi. Monga ngati malo ano pafupifupi pali nthochi mapata 30. Ndiye mapata ngati amenewo ni zinthu zoti kaya nthawi inake ntafoka nikhoza kuti nikudyabe. Ndi zimene permaculture ikulimbikitsa, kuti ngati nthawi inake wofoka ukhale ukudyabe. Ulimi wa makolo wobwezeretsa chonde mnthaka uli ndi phindu lalikulu, makamaka pakuthekera kwake kopereka chakudya cha thanzi kwa amene akuwuchita ndi manja awo. Ena nkumafunsa kuti kodi ulimi wa mtunduwu ulinso ndi kuthekera kubweretsa ndalama m'matumba mwa alimi? Akanyenda akuti kuchokera mu ulimi wa mtunduwu akwanitsa kugula dimba kumene akupitiriza ulimiwu, agula malata, njerwa ndi zipangizo zina zomangira nyumba. Monga ngati ineyo, chifukwa cha mu permaculture momwemu kusonyeza kuti malo yakulu akhoza kupindula, ine kudzera m'malo yangawa mmene nakhala kagwira ntchito napindula kufikirana mpaka nakugula dimba. Malo ake omwewa tagula njerwa komanso tagula malata, mabagalaba yake agulidwa kale ya ndalama zopitirira 70,000. Ndiye zikutheka. Komanso permaculture sidalekelere, inagabanso ziweto chifukwa chofunitsitsa manyowa yaja kuti mwina apanga yochepa yena zizingudzipangira ziweto. Ziweto timazisamala ngati zimakhala mu nkhola ndithu lake ya. Ndiye tikamachotsa manyowa ake aja timaunjika pamodzi kapena direct kukathira tu pamalo pamene tapaone atupofoka. Udzu wina umene ukuonekera, udzuwu ni woti tiusunga ni cholinga chifukwa ni lemon grass winawo. Ndiye lemon grass iyo na amene oti timatha kumagwiritsa ntchito ngati zakudya zomwezo, chifukwa timathira kuti kununkhiritsa ndiwo ndikuso ndikupirikitsiranso udzudzu. Monga mukuona, anthu akamaona malo kuti ya yachita tchire chonchi amayembekeza kuti udzudzu udzativuta. Kwa ife udzudzuwo sinkhani, foti mbewu zomwe tidadzalazi si mbewu chisawawa, mwinamu zili kale ni chitetezo chake chimene chimatiteteza ku udzudzu umenewo. Mitengo imene tikuiona pasipa, mbande za mitengo panatitero, ya permaculture ikhayokhayo kapena? Yes, ameneyo ndi permaculture yekhayekhayo, mwakuti muchatinanenera kuti kubwezeretsa chilengedwe. Mmene ikuonekera mitengoyi, ndiye kuti tikuyenekera kuti tiyidzale, moti mitengo imene imene ikuonekera iyi ndiye kuti siyokhayi permaculture. Ndiye ni pafupifupi anthu 200 apanga kale izizi, ndiye kuti 200 times 1500 imene apangidwa kale pamene papa, ndiye lipita mu anthu ena amene oti kwawo kunalibe mitengo, tiyaganizira tiwapatsako mitengo imeneyi. Ndiye kuti ifeniso tikhala tikudzalanso mitengo imeneyi. Ndiye kuti zija tinanena za chilengedwe chija, ndiye kuti pamenepo zikugwirizana mpaka na chilengedwe chibwezeretsedwa kudzera mu mitengo imeneyi. Ya, monga ngati tikafika ngati pa nyengo nthawi ngati ya feteleza, chifukwa chakubwezeretsa chilengedwe komwe kuja, feteleza amakhala nthawi ina imene ukhoza kukolola chaka chino, chaka chamaso ukolola. Ndiye titaona mavuto amenewo, feteleza uja amaotcha malo ena, tidayamba kugwiritsa ntchito manyowa basi, moti mbewu ina iliyonse imene ioneka kuno, kaya tiona chani, ujeni, tomato uyu, chilichonse chimene chili kuno ndi manyowa yokhayokha basi. Palibe feteleza amene? Palibe pofeteleza amene othiridwa, ayi, palibe. Mitengo imeneyi pa ulimi wa permaculture ikutithandizira chifukwa si mitengo chisawawa ngati mmene ena amachalira kuti anguchala kesha nungangudulako mtengo, ayi. Iyi ndi yakuti timadya yamuyaya mpaka na adzukulu adzakhala akugwiritsa ntchito. Ndiye titaunika tidaona kuti tikachala mtengo chisawawa, wina akadzangukhala mphawi wake pa ana athuwa adzangudula nuwotcha makala. Ndipo poona kuti mwina angadzadule nuwotcha makala, azidzaganizira zoti, ah, umwe analili guwawa uyu chaka chatha paja nagulitsako zipatso zake, kodi chaka chino chimoti ni fikiranepo ugwetsa? Ayi, nisapange choncho. Pamene alukanizakaniza chiganizo chake chija, zaka zikupita, chilengedwenso chikupitirira kutero. Inayi ndi amene timamutcha jambula, ena amati katope. Imeneyo ndi mitengo yokhayokhayo. Mukaona mbali zinazi nderu mupezako kuti kuli mapapaya. Pali mitengo yokhayokha imene ndi yazipatso basi yoti zigwira ntchito pakhomo pano. Yoti zigwira ntchito pakhomo pano. Kuno tikulimbikitsa kwambiri kudzala mbewu zamakolo chifukwa chakuti pamakhala zinthu zina zimene anaja tikamafotokozera. Tiyelekeze kuti tikalowa pamwambo wathu wachichewa, amanena kuti ana inu kuli gule wamkulu, kupeza kuti mwina gule wamkulu adale kutuluka, ndiye kuti chikhoza kusoweka chowalozera, akhoza mangoona kuti gule wamkulu mwina na amene watalikirapo siyana ni wina ya. Ndipo akuona zimene zidaona kuti tikamawauza kuti ana inu kunali nasungwi, nasungwi yoti ziwalangiza kuti ndiuyu, chifukwa iwo waso adzakhala ni kale lawo, ndiye kuti chikhala chikhalidwe. Ndi pamene pakubwerera chikhalidwe, permaculture. Permaculture, permaculture. Ndi ulimi okhala ngati mwachikhalidwe. Mwachikhalidwe. Kacha monga chikhalidwe. Chifukwa tikachotsa pa chikhalidwe, ndiye kuti sizingakhale bwino, chifukwa ndiye kuti uyo wapangapo ngati chikhalidwe sachiona bwino, sapitiliza. Koma tikachitenga ngati chikhalidwe, ndiye kuti aliyense adzapitiliza. Koma zachikhalidwe sizakalekale, ati tisinthe, tizipanga zamakono masiku ano. Yes, zachikhalidwe anthu akumanena kuti ni zakalekale, kuti panafunika kusintha. Ni chifukwa chake ngakhale nyengo idasintha, idawonongeka chifukwa chakufuna zinthu zamakono, chifukwa makono numene umawononga. Monga ngati tiyekeze panopa, tili anyamata ena amatheka kunguvala movula, mokhwefula, chifukwa cha makono. Makolo omwewo, anthu ena chifukwa cha kuona kuti makono osali bwino, alukawadzudzula ana aja, pamene iwowo amafuna zinthu zamakono. Ni chifukwa chake tikupitirizabe zinthu zamakolo omwe aja kuti zidzapitirire. Zimakhalapo inde zina zoti ngakhale zamakonozo ukhoza kugwiritsa ntchito, eya, koma zikufunikira kwambiri ni zamakolozo, kuti ana asayiwalire chikhalidwe chathu. Akusala Biswick ndi mlangizi wa zamalimidwe a permaculture ku Chandiwo Section ku Madisi, mboma la Dowa. Malingana ndi a Biswick, iwo ndi anzawo akhala akuphunzitsa alimi mderalo za ulimi wa mtunduwu. Koma kuti alimiwa akuwulandira bwanji ulimiwu? Anawulandira bwino kwambiri. Inde, pachiyambipo anthu anali asakudziwa bwinobwino, komabe timaphunzitsa mwa ukadaulo wathu, kuona kuti timakhala tili open kuti anthu aja akhale kuti omasuka kutifunsa mafunso pamene sakumvetsetsa, amvetsetse kuti zoti akabwera kumanyumba kuno adzambe kupanga zimene. Komanso ife timabwera kuno pafupi wiki iliyonse kudzaona kuti chikuchitika chani pa ground. Kwambiri kwake ndife okhutira, komanso tilife onyadira, chifukwa mukuona kunena kuti palibe malo amene alibe ntchito kuno, paliponse pali mbewu ndi zimene tikufuna. Anakamba mfumu aja unena kuti ulimi wafuna ukhale, kamene nena kuti ufuna tikhale, ukhale ngati chikhalidwe. Cholinga chinena kuti chikhale chikhalidwe, ngati nkudzala mitengo chikhale chikhalidwe, ngati nkudzala ndiwo pakhomo chikhale chikhalidwe, kunena kuti nthawi zonse banja lisamakhale la njala. Tikukhudzanso kwambiri ku food and nutrition. Mutha kuona unena kuti pali masamba, pali zipatso, ma proteins akuchokeranso ku nyama zimene tili nazo, tinapereka akalulu, abakha ndi nkhuku za mikolongwe. Zilipo, ali nazo. Nkhani yayikulu ndikungosintha mu bongo. Amalawi ambiri amangodziwa kudzala chimanga ndi fodya, koma kunena chilungamo, kamene kuti kungodziwa kukhala ndi chimbale chachikulu cha sima ndi kambale kakang'ono ka ndiwo. Koma kunena chilungamo, ndi chifukwa imfa zikubwera zosiyanasiyana, chifukwa choti sitikudya zakudya zoyenerera. Amene kuti chakudya chikhoza kukhala mankhwala mthupi la munthu, kapena mankhwala ndi zakudya zambirimbiri zosiyanasiyana, komanso za local. Chifukwa chakusintha kwa nyengo, tikubwezeretsa chilengedwe, tifuna kubwezeretsa chilengedwe, ndi zambiriso zikhale za local. Olo chimanga chimutachiona ndi cha local, ndi mbewu ya local, sanathire fertilizer ndi manyowa. Ndi zotheka. Pakati pano iwo ali kumunda kumene kuli chimanga, mbewu zina ngati chinangwa, ali mkudimba kumene kuli mpunga. Tinapatsa mbewu, timapereka starter pack ifeyo. Kupatula kupereka chakudya chopatsa thanzi kwa alimi, a Biswick akuti ulimiwu ukuthandizanso alimi kugwiritsa ntchito malo awo moyenera. Iwo akuti kudzera mu ulimiwu, alimi akutha kuchepetsa ndalama zimene amagwiritsa ntchito pogula fetereza, kamba kuti ulimiwu umalimbikitsa kugwiritsa ntchito manyowa ochokera ku mbewu komanso ziweto zawo. Target yathu kwambiri, timafuna kuti ina April tikolole chimanga, May tikolole kani mapira, mu June tikolole kani mtedza, July tikolole. That means munthu akhala ndi chakudya throughout the year. Zikhoza kutero kudzera ku permaculture. Tidzambira okolola masamba athuwa, kazipatso, nthawi iliyonse tizikhala ndi chakudya. Mukaonenso pano pamsika, anthu amene ozindikira amagula masamba obokaboka, amadzoti sikudalowe ma chemicals ambiri, ndi abwino. Masamba limene lili kuoneka ndinati losabokaboka ndi la mankhwala kwambiri, so mankhwala aja is harmful ku moyo wathu, si zinthu zabwino. Pamene za local izi sitithira ma chemicals, kulibe expired date zoti mankhwala apanga expire nkuja ndeti za ne nanga mawa nkuja, before nkujala muzidya cha mukathira mankhwala, nzosaine, ndeti fa njala. Udzu umene uwu, monga nafotokozera, winawu ndi zakudya za zinyama zawo, winawu ngati ananena za lemon grass, amathandiza kuti udzudzu ungaudzala luzungulira nyumba, udzudzu siubwera kwambiri, umathawa. Komanso ukamamwa tiyi wa lemon grass, ndi chisipa chapafupi kuti udwale malungo. Nzija ndinanena nena kuti mmaganizidwe chabe achikale kapena mwina achipompano pompano osakhwima, chifukwa nena kuti mukapanga clean munda muja nkusiya china chili kuchotsa china chilichonse, chiswe chimasowa chakudya. Mukuona kuti before mbewu ija kuti ipange mature, imapeza kuti kugwetsedwa ndi chiswe, chifukwa kuti munachotsamo china chilichonse. Pamene udzuja mukausiyaso mene muja, chiswe chizitangwaniko dya kudzuja, sichidya mbewu yanu ichi. Lizikhalapo pali udzu winthu wina wofunika. Monga ngati awali ndi akalulu. Nanga munthu ukakhala nziweto, umafunika uzizipatsa zakudya pakhoma pako pomwepo. Zimangochitika nazo kuti muli ndi ng'ombe nkumakaponda munda mwanga, ni mulandu maiko ena. Muli ndi nkhumba, koma zikukaononga kudimba kwanga, ng'ananga ine namene ndafuna kuweta nkhumba. So akulisiya tchina limene lincholingonena kuti azidyetseranso akalulu wawo. Ndi permaculture yokhayokha. Chifukwa nena kuti chimene timachidziwa ku Malawi, olo ine ndili ku sukulu, timakadzala mitengo ti kungodzala makesha, ndani amadya kesha? So ife timaphunzitsa anthu nena zoti no, tisamafe ndi njala, koma kuthekera tili nako kuti tikhoza kudzala chakudya pa khomo pathu. So nursery iyi kuthandizira, mukhoza kuona kuti pali mapulesi, pali mango, pali mapapaya, nthochi. Oh, yeah. So kutanthauza kuti atadzale mitengo 50 kuzungulira nyumba inoyi, ali ndi zipatso zochuluka kwambiri. Ngakhale pansika sasisowa chogulitsa. Ndeti ndi mlimi onena kuti adzikhala ndi ndalama nthawi zonse komanso thupi la thanzi. Nkhani yayikulu ndionena kuti kapena ndikuti mwenera kuti masomphenya athu ndofuna kumanga green families kapena green world kapena green countries. Masomphenya athu ndotero, komabe pang'ono ndi pang'ono tikufikira. Pakali pano tikugwira ntchito ndi anthu 200. Awawa ndi lead farmer kuno, koma kumbuyo kwako kuli anthu ochulukirapo. Tikugwira ntchito ndi anthu 200. Ine ndimayendera anthu 200, nzangayo amayenderanso anthu ine ndimayendera anthu 100, nzanga amayenderanso anthu 100. So mukhoza kuti tikugwira ntchito ndi anthu 200. Kulikonse kumene mungapite, manazale alipo. Ndi manyumba amene wa 200 amene akangodzala mitengo imene, muganiza zoti kuti olo kuti anthu ena ake akufika, olo mabungwe ena ake kufika, kungofika pabanja pano bakhoza kudabwa zoti ano green family. Titakhala ndi mwayi ofikira paliponse fasi kuti tifikire dziko lonse la Malawi, mukudziwa pali ma challenges, mayendedwe, chanchani ndi zina zoterozo. Koma titakhala kuti tili nkuthekera kufikira dziko lonse la Malawi, ife ndifokozeka kufika ndipena paliponse. Monga m'munda mwa Akanyenda, m'madera ena amene mukuchitika ulimi wa makolowu, monganso ku Paradise m'boma la Mchinji, taonamo nkhalango zikuluzikulu za zomera monga mango, magwafa, chinangwa, moringa, mbatata ndi nyemba, zimene kupatula kupereka chakudya ndi ndalama, zikuthandiziranso umoyo wa thanzi pakati pa alimi ndi mabanja awo. Alimi komanso anthu ambiri mdziko muno atayamba kuchita ulimiwu, dziko la Malawi litha kusanduka nkhalango yayikulu ya chakudya ndi zipatso. Kwacha kwacha kwayela kwacha kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela.